Цин тӀоцебе байбихьила тагьажудалдаса. Щайгурелъул сордо буго халатаб. Кьижизе кканиги, гӀибадат-тӀагӀаталъ тӀаде вахъизе ккананиги, гӀураб сордо буго. Цинги гьаб хасалил регӀараб заманалъ, макьиги гӀураб заманалъги тӀадеги рахъунел гьечӀонани, цинги гӀибадатги нилъеца гьабулеб гьечӀонани, гьеб жо кигӀан нилъее бокьаниги бокьичӀониги, нилъеца гӀузраби рачаниги, хириял диналъул вацал, гьеб жо ккола нилъеца дуниялалъул ургъел гьабун, ахираталъул ургъел гьабулеб гьечӀолъи, гьеб ккола гьелъул магӀна. Аллагьас Къуръаналда гӀемер бакӀазда реццун руго гьел, къаси рахъун, жидерго макьу хвезабун, хинаб бусен жибго тун, цинги Аллагьасе гӀибадаталъе какаразе рахъунел чагӀи. Масалалъе, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Реццулел руго Аллагьас гьел чагӀи, жидеца жидер лугбул, жидер черх борхулеб, регулеб бакӀаздаса, бусадаса борхулел черх, тӀаде вахъун гӀибадат гьабизе, тагьажудалъул как базе. Ва жидецаги гьарулеб Аллагьасда, дугӀа гьабулел, жал Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабалдасан хӀинкъун, гьелдасан цӀуне абун, ва тӀамагӀа, гьединго Аллагьасул рахӀматалда хьуллъун. Гьел чагӀи реццун руго Аллагьас Къуръаналда. Ва хӀадисалда жиб бицараб Муслимица, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Кколел кӀалазул бищун хириял Рамазан моцӀалдаса хадув гьел ругила МухӀаррам моцӀалъул кӀалал. وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Ва бищун хирияб как фаризаяб какдаса хадув, гьеб бугила къаси вахъун балеб как, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лъала, чӀахӀиязе гӀадин гурого гӀолохъабазе даб захӀмат букӀуна. ТӀаде рахъинеги, кин-кинниги гӀолохъанлъи бугелъулха. Элъ дица цо кӀиго хӀадис бицина гӀолохъабазе хьул лъезабизе. Аварагас жал риццарал цо гӀажаибал хӀадисал руго, гӀалайгьиссалату вассалам. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда Абу Дарда асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: ثلاثة يحبهم الله ويضحك إليهم ويستبشر بهم. Лъабго чи ругила, ТӀадегӀанав Аллагьасе жал рокьулел ва жал рихьараб мехалъ, гьездасан разилъун Аллагь велъулев, гьимулев, гъозаса вохун, ва гьединго гьездалъун жив вохулев лъабго чи ругила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев лъабгоясда рехсолев вуго: الذي له امرأة حسنة وفراش لين حسن. Гьев чи вугила жиндир тамахаб, берцинаб бусенги бугев, берцинай аскӀовегун лъадиги йигев, فيقوم من الليل, ва жив къаси тӀаде вахъунев. Макьуги хвезабун, аскӀовеги лъадиги жибго тун, тамахаб бусенги жибго тун, хинаб бусен. Гьеб мехалъ Аллагьас абулила: يذر شهوته ويذكرني. Гьас жиндирго гъоб шагьват, жиндие бокьараб жоха, хинаб бусенги, рахӀатаб макьуги, аскӀовеги ругел лъадиги жибго тун, гьес дун рехсолев вугила, ولو شاء رقد, бокьанани гьесие рес букӀаниха вегун вукӀинзе абун абулила Аллагьас. Гьесухъги балагьун, Аллагь вохулила, гьимулила, ва гьев чи Аллагьасе вокьулин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас абулеб малаикзабазда: ما حمل عبدي هذا على ما صنع. Дир гьав лагъ, хасго цинги гӀолохъанчиха, гьаб жо гьабизе сунца тӀамарав, сунца вачарав абун. Жиндаго лъалебги букӀаго гьикъулеб гъос малаикзабазда. Гъоз абулила: ربنا رجاء ما عندك. Я БетӀергьан Аллагь, дуда аскӀоб бугеб дур разилъи, дур нигӀматал, гьелде хьуллъун гьабураб бугин гьес гьеб. وشفقة من عندك, гьединго цинги дуда аскӀосан рахӀматалде хьуллъун, дудаса хӀинкъун гӀазабалдаса. Гьанже Аллагьас абулила: فإني قد أعطيته, дица гьесие кьуна. ما رجا, жиндир хьул лъураб жо, وأمنته مما خاف, ва дица гьев божаравлъунги гьавуна гьев жиндасан хӀинкъараб жоясан абун. Гьеб цо хӀадис буго, гӀолохъаби, нужее. КӀиабилеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀа гьабун буго. Аварагасул дугӀа къабулаб букӀуна. Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «РахӀималлагьу ражулан къама минал лайли фасалла», Аллагь гурхӀагила гьев чиясда, жив къаси тӀаде вахарав жинца какги барав. Хадуб, живго вахъун чӀечӀого, ва айкъаза имраатагьу, жиндир лъадиги тӀаде яхъинавурав, фаин абат, надахӀа фи важгьигьал маа, тӀаде яхъизе гъолъ нахъ чӀванани, гъолъул гьурмада жинца лъимги щварав, гьесда Аллагь гурхӀагийилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва нахъги абулеб буго аварагас: «Ва рахӀималлагьу имраатан къамат минал лайли фасаллат», Аллагь гурхӀаги гьей гӀаданалдаги жий къаси тӀаде яхъарай, жинца какги барай. «Ва айкъазат завжагьа», жиндир росги жинца ворчӀизавурай, фаин аба, тӀаде вахъизе росас нахъ чӀванани, надахӀат фи важгьигьи ал-маа, жинцаги гъов росасул гьурмаде лъим щварай. ГӀадан вукӀунарищха батӀи-батӀияв, цоял макьуда ракӀал рукӀуна, цоял макьуда тӀадагьал рукӀуна, цин цере рахъараз гьав вахъизавунани лъадиялъ, ав цеве вахъанани гьас ай яхъинаюнани, гьанже гьел чагӀазда Аллагь гурхӀагила абун аварагас гьабураб дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги щвезе хӀаракат бахъизе ккелаха щинав чияс. Гьеб къаси цебеккун лъица бицараб тема букӀинчӀищха тӀубараб гьаб хасалил? НигӀмат буго хӀакъикъаталда, ихх буго гьаб хасал муъминчиясе. Щайгурелъул нилъеда доб роолил заманалъ сордо къокъаб, гьединго цинги ихдалил заманалъ черх кутакалда бакӀлъулеб. Нилъеда доб мехалъ бажарулареб, доб мехалъ нилъехъа гьабун лъугьунареб жо лъугьуна гьаб хасалил заманалъ. Гьелда тӀадеги жеги дол бищун ахирисел сагӀатал, бищун хириял сагӀатал сардил доб роолда нилъеда босизе кӀоларо. Рогьалил какде кин рахъинел абун пикрабалъ рукӀунел нилъ, гьаб хасалил рогьалил как ахӀилалде ругел бищун хириял сагӀатал гьел росизе рес бугеб заман буго гьеб. Рес босизе бажаранани, Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Янзилу Раббуна табарака ва тагӀала кулла лайлатин ила самаид дунья». Щинаб сордоялъ БетӀергьан Аллагь рещтӀунила дуниялалъул зобалазде. «ХӀина ябкъа сулусул лайли ал-ахиру». Ахирисеб сардил лъабго бутӀа гьабун, ахирисеб лъабил бутӀаялъул ахирисеб цо сагӀат, лъабил бутӀа хутӀараб заманалъ рещтӀунила Аллагь дуниялалъул зобалазде. Ва жинца абулеб Аллагьас: «Ман ядгӀуни фаастажиба лагьу». Щив вугев жинца дугӀа гьабун гьарулев чи, дица гьесие жаваб гьабизе букӀине? Щив вугев, «Ман ясъалуни фаугӀтӀиягьу», щив вуго дида гьардулев чи гьарараб кьезе букӀине, щив чи вугев жинца мунагь чуре абун гьарулев, дица гьесие мунагь чуризе букӀине? ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Гьеб жо нилъеда доб хасалил, гьаб хасалил заманалъ щвананиги, бажарананиги, доб роолил заманалъ бажаруларо, ихдалги бажаруларо. Гьелъ камунищ бугеб гьабизе дугӀа? Дагьалищ ругел унтарал, дагьалищ ругел хӀинкъиялда гъоркь ругел, къватӀир ругел нилъер гӀолохъаби, нилъер гӀагарал, росуцоял? Дагьабищ бугеб проблема щинав чиясул, лъималазул, росасул, лъадиялъул? ТӀадеги вахъун дугӀа гьаби. Аллагьас жинцаго тӀалаб гьабулеб буго, щив чи вуго гьарулев, дица гьарараб кьезе букӀине абун. Гьанже гьеб тагьажудалъул как бугелъулха нилъеца бицунеб, гьелъул хиралъи бицун хадуб балеб къагӀида кин, батӀаго лъаларев чиги ватилароха, лъаларев чиясде гьеб как базе заман щола, гӀуж щола, боголил какги бан, гъолъул ратибатги бан хаду, цо дагьав кьижаниги гӀола, кьижун хадуса щола гъолъие гӀуж. ХӀатта, масалалъе, сапаралъ вугев чи, жинца гъоб боголил как добе цебехун макьачӀуде босаниги, цо дагьав кьижеги кьижанани чи, хӀатта боголил как щвелалдегоцин тагьажуд базе бегьула, ай тагьажудалъул кири жинца босизе бегьула гьев чияс. Цинги бокьараб как бецӀулеб батананиги, хутӀараб цогидаб суннатаб батананиги, гьаб боголил какги бан, ратибатги бан, цо дагьав кьижеги кьижун тӀаде вахъун банани цо бокьараб, бокьани бецӀулеб как, дуе гъодалъун тагьажудалъул кири щола. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолъие бищун дагьабниги кӀиго ракагӀатниги базе ккола гъолъие, тӀадехун кигӀан гӀемер рананиги хиралъи цӀикӀкӀун босула, гьелъие гӀурхъи гьечӀо. Дайламияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун къаси ворчӀун хадув, дуца бищун дагьабни кӀиго ракагӀатниги байила. Гьеб къаси бараб кӀиго ракагӀаталъ мунагьалги чурулила, гьелъ Аллагьасул ццинги гӀодобуссинабулила, гьелъ цӀадул доб гьелегьи, цӀадул бухӀиги гӀодобуссинабулила, ай нилъерщинав чиясе хъвараб къадар жужахӀалъул цӀадулха. Ва гьединго цоги цо хӀикматаб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, щай аб хӀикматабил абунани, щайгурелъул, нилъер цебе бицараб гьечӀищха гьаб Къуръан, цинги гьаб хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хасго Къуръан, къиямасеб къо чӀезегӀан гьаб гьалда хадув гъезе гьечӀо инсан. Цебеккун нилъеца бицана, 80% Къуръаналъул гьаб наукаялъ доказать гьабун буго битӀараб букӀин. 80%. Гьанже хутӀараб 20% мекъабищ гъоб? Гуро, гъоз абулеб буго, хутӀараб 20% жеги доказать гьабизе, изучить гьабизе гӀелму хадуб гъун гьечӀила. Гьединаб жо буго Къуръанги хӀадисги. Гьанже цо хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «عليكم بقيام الليل، فإنه دأب الصالحين قبلكم». Нужеца тӀадчӀей гьабе къаси рахъун гӀибадат гьабизе, къаси бахъун тагьажудалъул какал разе. ХӀакълъунго гьеб буго нужеда церехун рукӀарал умматазул, лъикӀал чагӀазул букӀараб гӀадат, нух. «وقربة إلى الله تعالى», гьеб буго нуж Аллагьасде гӀагар гьабулеб гӀамал. «ومنهاة عن الإثم», къаси рахъун гӀибадат гьаби, какал рай, гьеб буго нуж къад-къад ва хадусеб гӀумруялъулъ мунагьаздасан цӀунулеб жо. «وتكفير للسيئات», гьеб буго нужер мунагьал чурулеб жо, кафарат мунагьазе. Гьале гьанже гӀенекке: «ومطردة للداء عن الجسد». Гьединго гьеб буго чорходасан, чорхолъа унтаби нахъ чӀвалеб жо. Гьаб рехсараб ахирисеб жо, чорхолъа унтаби нахъ чӀвалеб абуралъе магӀна гьаб буго гӀалимзабаз кӀиябго магӀна, кӀиябго унти. Загьираб унтиха, чорхолъ букӀунеб унти, ва магӀнавияб унти. Рияъ букӀа, сумгӀат букӀа, гьелда релълъараб хутӀараб цогидаб букӀа, кӀиябго унти нахъ чӀвалила гьелъ. Гьанже гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис жиб бицараб 14 гӀасруялъ цебе, гьале гьанже наука хадуб гъуна гьалда. Гьанже наукаялъ абулеб буго жакъа къоялъ, медицинаялъ абулеб буго, къаси тӀаде вахъин, къаси тӀаде вахъин, гьеб жо сабаблъун букӀунила чиясе, ну, гьазул мацӀалда абунаниха, застой крови, гьаб тромбал кколеб жо. ГӀадал нахалде унел бидурихьа рукӀа, рекӀелъе унел бидурихьа рукӀа, гьаба тромбги ккечӀого, гъолъул хӀасилалда кколеб инсультги, инфарктги, гьал жакъасел машгьурлъун ругел унтаби, гьагъал унтабаздасан нахъ чӀвалеб жо бугила гьаб. Гьагъав къаси вахъун гӀибадат гьабулев чи, рогьалил как ахӀилалдеха, къаси вахъун какаралев чи, гьев чиясул унтаби нахъ чӀвалила гьеб жоялъ.